今日はですね、現在、開催中の京都グラフィーの、プログラムで、世界倉庫というところで今展示を、まさにしています、カラードブラックという、タイトルで、やっております、こちらのデニス・モリスさんに来ていただきまして、これから、トークを始めたいと思います。So tonight we're going to start our talk inviting artist Denis Morris, and who's having an exhibition at the venue of Sekai Soko entitled Colored Black. Good evening. Hello. Thank you all for coming. It's great to be here in Kyoto, and I've been having a wonderful time since I've been here. Beautiful city, beautiful people. Thank you all for coming. で皆さんThank you. 改めましてようこそお越しくださいました。こうして京都にですね来られて本当に嬉しく思っております。美しい街並み、そして何より住んでいる人々が本当に美しくてですね、でこの場所でこのような機会いただいて本当に感謝申し上げます。そして今日ですね、通訳をしていただくのは、ケイさんです。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。通訳者の中山と申します。Hello, my name is Kei Nakayama. I'm an interpreter. Thank you. それから、対談はですね、こちらの、佐藤守弘さん、写真研究者で、現在、同志社大学で、教鞭をとっていらっしゃいます、佐藤さんにお願いしております。And also we're very happy to have the professor Morihiro Satow from Doshisha University. He's also the photography researcher, and we're very happy to proceed to the talk session inviting two gentlemen. はい、佐藤と申します、ちょっと初めだけ日本語ですけど、あとは対談っていうことなんで、今日は下手ですけど英語で、やろうと思っております。So hello everyone, my name is Morihiro Satow, and for this part I only speak in Japanese, but after that I will try to speak in my limited, but I'll try my best to speak in English. Okay. Okay, again, let me introduce myself again. And Morihiro Satow, and teaching at the Doshisha University in the Department of Art Studies and Research of Photography. But more than that, I have been a big fan of British reggae for years since when I was in high school. Okay? でまず最初にですね自己紹介させてもらいたいんですけど、もちろんですねまず佐藤守弘と言います。同志社大学の文学部の美術芸術学科で、教えております。で視覚文化とかですねメディア研究の、ことをしてるんですけれども、それよりも大事なことっていうのが、もう高校の頃からずっとこのブリティッシュレゲエが大好きだっていうですね、そのことがすごい大事だと思います。And punk, new wave, and post-punk music led me to know British reggae artists like Steel Pulse Matumbi, LKJ, Linton Kwesi Johnson, and the late Jashaka, and On You Sounds. So it is really, really an honor to be here and talk with you. でパンクであったりとかニューウェーブミュージックですね、そのあたりにこうハマってですね、そこからスティーブ・パールスであったりとか LKJ とかですね、それからジャーシャカのようなですねミュージシャンたちについてこうどんどん入っていって、そしてそこからブリティッシュレゲエについてですね自分自身がすごく影響を受けてきました。ですので今日こんな場でモデレーターさせてもらえて本当に光栄に思ってます。 So let me introduce Mr. Denis Morris. で続いてデニス・モリスさんのですね紹介をしていきたいと思います。 Can I call you Denis? You call me anything you want. でデニスと呼んでいいですかということで、まあもうどうとでも好きなように呼んでください。 And he was born in Kingston, Jamaica in 1960 and moved to England when you were in... I was 4 years old, yeah. And this is from his website, and he got interested in camera and photography at the age of 8, and then became a professional photographer in a sense at the age of 11. まずですねデニス・モリスさんなんですけれども、生まれはジャマイカのキングストンなんですね。で1960年でこれ
デニスさんのホームページから持ってきたものなんですけれども、4歳の時にイギリスに移住をしてます。ですごいのがですね、8歳の頃にカメラであったりとか写真に興味を持って、そしてですね、もうプロとして11歳の頃から、プロの写真家になったという方です。And his picture was printed on the front page of the Daily Mirror, the newspaper, and then he sold the picture of the demonstration for 16 pounds. でこのですね、例えばデニスさんの写真というのはデイリーミラーっていうですね新聞紙でも、その印刷されて、使われたりとかですね、それからそのデモンストレーションの写真もですね16ポンドで、デイリーミラーにも、売られていたという話があります。And then he met Bob Marley at the age of 17 and documented his career up to his death. で17歳の頃から、ボブ・マーリーと出会ってですね、でボブ・マーリーが、亡くなるまで生涯その彼の音楽活動というのを記録し続けた写真家でもあります。And he is known as the pictures of Bob Marley, Sex Pistols, and Public Image Limited. But as in the exhibition, he did many snapshot of his hometown and also documentary photographs of the everyday life of everyday life of British Jamaican people in the 60s and 70s. で彼のですね本当によく知られている作品というのはボブ・マーリーの、その写真であったりとかセックスピストルズであったりとかパブリックイメージリミテッドのですね写真たちなんですけれども、今回の展覧会ではその紹介だけではなくてですね、彼のその自分の生まれたホームタウンでのさまざまなスナップショットであったりとか、それから1960年代70年代の、そのブリティッシュ・ジャメイカンたちのですね本当に日々の生活とか暮らしっていうものをドキュメンタリーで撮った作品を展示しています。And this is from the excerpts from the text of his own book called Growing Up Black. And this is a text by Stuart Hall, a great scholar, and I was influenced by him a lot. でこの、ね、文章なんですけれども、これスチュアート・ホールというですね、私自身もすごくその影響を受けた素晴らしい学者がいるんですけれども、で彼のその本の中で、紹介されている文章ですね、その一節を抜き出してます。So he focused on his documentary works, personal, domestic, and familiar work in the black community in the 70s. And he says the material of everyday life seems to have been regarded as too humdrum and insignificant to record. But then everybody tend to speak very kind of too simplistic and too easy to talk on the life of, let's say, Jamaican. I see. でこの中で書かれていることっていうのはですね、そのモリスの作品っていうのはすごいその個人的だったりとか、すごいこう家族的家庭的だったりとかですね、すごい親密な話の事柄にもすごいそれをこう表現をしていてですね、で逆にですねそうしたことっていうのがあまりにも平凡すぎるので一般的にそれを記録する意義がないようにも思えてしまうんだけれども、そういうことをしてるとですね、どんどんそのこの、ジャマイカンたちのですねその暮らしであったりとか考えっていうのがこうシンプルすぎる形ですごいこう表層的なところでしか語られないっていうことに終始してしまうっていう話が書かれています。So his picture is very significant to record the lives of the people. なのでデニス・モリスさんの写真っていうのの意義っていうのは彼らのその日常の暮らしであったりとか人々の暮らし生活っていうものがしっかり記録されているっていうことにあると思います。So I'm going to question you and pose the questions. And you were raised in Hackney, right? Yes, I was raised in Hackney, it's in the east end of London. And this place. And
I know that nothing here as the place where Jamaican immigrants lived, and also the Brixton from the song of the Clash. But honestly, I really didn't know about the Hackney. So what could you explain to the audience? ちょっとですね、excuse me、ハックニーというですね、これはそのデニスさんが生まれ育ったですねエリアなんですけれども、でこれロンドンの東の端にある地区なんですね。で私自身はですねノッティングヒルが例えばそのジャマイカ移民の人が多いとかですね、あとブリックストーンはクラッシュの曲でもよくわかるんですけれども、このハックニーっていうのはちょっとどんな感じなのかわからないので、ちょっとそのあたりをまず説明してもらえますか。So Hackney was possibly the last area of London where West Indians were populated. When West Indians came to England, they went to various places in England. Some went to Liverpool, some went to Birmingham, some went to Bristol. But in London, the first population was really in South London in Brixton, and then Hackney was like maybe the last place to be populated by West Indians. West Indians means that West Indians are Caribbean, yeah. まずですね、この私の育ったですねハックニーっていうところなんですけれども、カリブ系のその移民の人たちがですね残っていたその最後のエリアというふうに言えるかなと思います。最初にですねその移民をした人たちっていうのはまずリバプールであるとか、それからバーミンガム、そしてそのブリストルですね、またそのロンドンの南側っていうとブリクストンのあたりに行くことが多かったんですけれども、そのコミュニティが残っていた東側の端という場所としてハックニーというところがあります。And so Hackney then was really, there was a small Caribbean population. And in that population, when I first came to England with my mother, we lived in Hackney. And I then went to this church, which is a Church of England. And the church, the vicar was a white vicar. And he had this vision of making of a choir, and all the choir boys wearing Eton suits, as you see. But those suits were worn by the very famous college Eton, and they're very expensive. で自分がですねこのハックニーという場所なんですけれども、カリビアンのですね人たちのその人口っていうのがある程度、残っているですねある場所でした。でそこに母親と一緒にですね住み始めて、でこの写真っていうのは教会での写真なんですね。英国国教会系のですね場所で、これ唱歌隊って聖歌隊ですね、歌を歌うですね少年たちなんですけれども、でこの服装っていうのがイートンカレッジっていう有名な名門の高校があるんですけれども、その服装を着なければならないっていうですね儀礼があって、ただその服装を買うのは非常に高かったんですね。And the vicar, the priest, he had this vision of the choir boys wearing these Eton suits, but they were very expensive. Excuse me, and he could not afford it, so he was looking for somebody to help the church. And there was a man called Donald Patterson who was an inventor and photographic equipment, and he made a lot of money, became very rich. And one of the things he did was he paid for the suits, and he also created a photographic club for the choir boys. でこのですね、衣装を買うにはかなりその高い衣装だったので、それを買えない子どもたちっていうのも当然このコミュニティの中でいたんですね。でドナルド・パティソンっていうですねこの人がこの教会の支援者になってくれた人でですね、写真のいろんなその機器であったりとか設備だったりをビジネスにしてですねちゃんとその財を成した方がですねこうしたその子どもたちに対してこういう衣装が買えるような支援をしたりとか、それだけじゃなくて写真を撮ることだったりとか、その写真の技術を学ぶことっていうことの支援もし始めたんですね。And when I was 9 years old, one day I was in the vicarage, is where we had the club for the choir boys, and they had a photographic club that Mr. Patterson had created for the choir boys. And when I was 9 years old, I went into the dark room and saw one of the older boys, which I didn't know what he was doing. And I stood behind him, and I saw him take a piece of paper out of a box, put the paper on the easel,
switched on the light, counted for a few seconds, switched off the light, took the paper, put it into this dish, rocked the dish, and then suddenly this image appeared, and I just went, wow, magic! And from that moment, I just knew I wanted to be a photographer. I just knew that was going to be my life. That's great story. で自分がねその頃っていうのはまだ9歳だったんですけれどもこのビッカリっていう場所のですねフォトスタジオがあったんですね。でそこでこの、パティソンっていう支援者の人と一緒にですね他のその聖歌隊の子たち、自分のその先輩のような人たちも一緒にですね暗室に入ったんですね。で最初は一体何してんのかなっていうふうに見てたんですけど後ろからその先輩たちがやってるのを見てたらこの暗室の中でこう紙があってで現像液があってで一度そのライトをですねまたつけてでまた消してっていうことをしてでその浸出液の中に入れた、写真がお皿の上に乗った瞬間にイメージがバッてこう湧き上がるっていうのを見てこれは魔法だって思ってでそのもう感動がそのまま自分のその後の人生を決定づけてしまったと思います。Mr. Patterson saw my enthusiasm and my potential and basically took me onto his wings and taught me everything. He gave me books to read, magazines, he took me to museums, he took me to galleries. He basically said to me that, you could make a life of being a photographer. And I was obsessed with photography. I was like a little one of these boys who wanted to be a footballer. Where he would sleep with a ball, I would sleep with my camera next to my bed. I just always wanted to everything. If it moved, click. Everything moved. I just took pictures. で自分がですね、本当にそれにワクワクしてでそれからおそらくですねこの、パティソンにですね、この子は見込みあるなというふうに思われたと思うんですね。でそこから彼はですねあらゆるその支援をしてくれました。この本を読んだらいいよとかこの雑誌を読んだらとかで美術館にも連れて行ってくれましたしギャラリーにも連れて行ってくれてでもうそこから自分にとってはもう写真家として生きるでそしてそのために技を磨くっていうことが日常生活の中になっていっても本当にどんどん没入していった感じなんですね。で多分フットボールサッカー選手になりたいなっていう子供はサッカーボールと一緒に寝ると思うんですけど私の場合はカメラと一緒に寝るっていう感じで動くものがあればもうクリックしてシャッターを切るっていうことをあらゆるものでどんどん練習をするっていうことをしてました。So this text says you were called Mad Dennis due to his preference of photography over football. Yeah, my friends could not understand why I was so obsessed with photography. I didn't want to play football. I didn't want to do anything. All I wanted to do was just take pictures. That's all I wanted to do. And so they thought I was crazy. And so I got this nickname of Mad Dennis. Yeah. でこのね説明の中でマッドデニスっていうね、ちょっともう狂ったデニスみたいな言い方がされててでそれは友達からするとなんかフットボール誘っても来ないっていうのでしかもカメラってどんなことやってるかよくわからないっていう同年代の子どもたちにとってはなんかちょっと変だなって思われたんだけれどももう自分としてはもう本当にこれがしたいことだって言ってどんどんその道を追求していくっていうことになってました。So were you only member in the choir who want to become a photographer? で聖歌隊の中でね他にも写真家になった人っているんですか？ Well, the crazy thing is, I think most of the other kids just saw it as a way of not of escaping from their home. Instead of doing work at home, they just use it as an excuse to get out of their home. But for me, it was such a magical thing that I found. For me, I couldn't wait for the photographic club was on a Thursday, and I could not wait for Thursday. Thursday was my magic day. That was a day when I just ran to the photographic club. このフォトグラフィッククラブっていうのがあってですねで他の聖歌隊の子どもたちはなんかもう家にいなくていいからそこになんか逃げに行くみたいな感じでエスケープの場所だったんですけどもう自分はもうそんなのじゃなくても木曜日がフォトグラフィックスタジオに行く場所時だったんですけどもうこの木曜日は魔法の日っていうことでもう行きたくてしょうがないすいませんでその日になるともう喜びさんで走ってそこのスタジオに駆けつけるみたいな感じでした。Did you own your camera at the time? その時は自分のカメラっていうのを持ってたんですか？ Well, I was very lucky because Mr. Patterson, he really saw me, my potential. So from a very young age, I was using very expensive cameras. I was using like Leicas, I was using Rolleiflex.
He really believed in me, so he loaned me his very, very expensive cameras. で実はこのパリスさんがですね非常に自分に見込みを持ってですね感じてくれてかなり、本当にこの年少の頃からすごい高価なカメラを任せてくれてですねで自分でライカであったりとかローリフレックスであったりとかかなり高級なものをもう当時から使わせてもらってました。ライカはご存知の通りレンジファインダーってやつですけど、ローリフレックスっていうのは二眼でこう下で見る正方形のやつですね。I explain. Okay, so as probably like about Leica and but the low reflex, like as a low light reflex is the one you have like a box like this and you see the square image like looking down and taking photography. So you started, but this is Leica. This image was taken on a Leica. Yeah. これライカで撮られた写真ですね。I'm interested that guy stares at you. I mean, is your friend? これ友達なんですかね。なんかこう睨まれてますけど。No, the unique thing about the choir was we were basically angels with dirty faces. We were very rough, tough kids, and basically, like we looked very, very nice, but we were very tough kids. We were, and so when I took this picture, I was like in the next pew looking across, and so they probably looked at me thinking, "Oh, there he is again taking pictures." でこういうねこの聖歌隊で面白かったすごいユニークだったのは、すごいこうしっかりした身なりでしっかりした格好をしてるんですけれども実際はすごいこうラフでタフなですねキッズなんですね。ですごいこう変な顔をしたりとかですねお互いこういいってしたりとかっていうのをちょうど私が多分カメラ構えた時になんか撮られるっていうことでちょうど反応してるその瞬間がこの写真になってるんだと思います。 Great picture. You took it at the 8 or 9 years old. No, this is like slightly later, but yeah. でこれは8歳9歳の時というよりもうちょっと後の頃に撮られた写真ですね。 And these photos, is this your neighborhood? Well, this is an example of basically of how we were living at the time as West Caribbeans. It was very difficult for Caribbeans when they came to England. There was a lot of racism at the time. And one of the things that we face is that, for instance, they sometimes to try and get a room to live, you go to a house, excuse me, and you would have like a sign that said, no blacks, no dogs, no Irish. でこれはですね、自分が育った、この、近所の界隈のですね写真のすごいしかも典型的なですね家だったんですけれども当時ですねカリビアン移民っていうのは、深刻な人種差別があってですねで自分たちのまず家を見つけるとか部屋を見つけるっていうことがものすごい大変でした。で大体こう部屋がないかなって言って探していても部屋がありそうでもそこにはこう看板があってですねまず黒人お断りで犬お断りアイルランド人アイリッシュお断りっていうことが書いてあるのが常でした。And this picture is titled Three Kettles. Three kettles. The reason for that is that sometimes in a house, maybe there'd be 10 rooms in a house, but each room would have a different family. But there would be maybe one kitchen, one bathroom, one toilet that everyone shared. And if you were too slow to get to the kitchen, you would start your cooking in your room on a paraffin heater. And so the reason for those three kettles, maybe one kettle would be for the baby, one kettle for whatever else. But that was the situation. でこれのね写真のタイトルっていうのが3つの夜間っていう3ケトルズっていうんですけれどもこれどういうことかというと大体ですね、その家が見つかってで10個ぐらいのその部屋があって、それぞれの部屋にそれぞれの家族が住むんですね。なんですけど大体その共有のキッチンと浴室とトイレがあるっていう感じだったのでキッチンまでもうちょっとこう行ってられないっていうような時はこの部屋の中にある灯油ヒーターを使って灯油ストーブ使ってですねでそこで例えばこれ多分沸かしてるものは子供のためとかですね、他の用途で使ってたんだと思います。So this is kind of average household. This will be like an average
type of living at the time. I myself grew up like that. My mother and I, we lived in one room when we first arrived. And excuse me, there'll be a picture later. You'll see that what my mother and she did was in the room there was a curtain. One side of the curtain would be the bedroom, and then the other side of the curtain would be the living room, like in this photograph here. でこれがもうまさにその平均的な暮らしの姿ですね。でもう自分とですね母親ももう完全にまさにこういう空間の中でワンルームで一緒に育ちました。でそれからこれの今の写真なんですけど、これはですね一つの部屋をカーテンで分けて、でこっち側はベッドルームでこっち側はリビングルームという形にして区分けをして同じ部屋を2つの目的で使ってました。This picture I call dignity in poverty because when you look at the picture,As I said, the room will be divided by a curtain. And here, when you look at the man, the way he's dressed, he's very, very smartly dressed. Because no matter what our condition, the room would always be tidy and we'd always be smartly dressed. We were very, very dignified people, no matter what the situation.でこの写真のタイトルはね尊厳と貧困っていうですねタイトルをつけてるんですね。でたとえこういう感じで部屋の中がそのカーテンで分かれて、で生活は苦しかったとしても自分たちのその尊厳とかですね生きるその木っていうのは絶対に失わないっていうですねなので部屋はすごいその綺麗にしてですね、で身なりもですねもうしっかりこうスマートに決めきるっていうことで自分たちの尊厳を絶対に失わないっていうスタンスです。So to dress sharply and neatly is kind of necessary to struggle in that severe situation. Yeah, it was really the way as we as a people, basically, no matter what our situation, we always looked good.No matter what the situation was, we always looked good. And so we carried that from the Caribbeans to England. And although the situation was hard, racism was quite strong, we still, if you look at the picture, there's a certain look of joy, a certain look of defiance on a man's face. There was not the look of being defeated. You know, there was a very positive look on his face.ですごいやっぱりこうシリアスな状況というか当時ですねそのカリブ海から移民としてですねこのイギリスにやってきて決してその人種差別もあったし楽な状況では全くないんですね。でもそんな状況であっても人としてそして人々として、自分たちはもうそのちゃんとしてるしっかりした見た目で凛としてるんだっていうことがすごい自分たちにとって本当に大事なことでした。ただ一方で喜びみたいなものにもですね自分たちは満ちているっていう感覚があってですね、でそれからその決して打ち負かされたという感覚ではなくて自分たちの中にもその闘志やっていくんだっていうですねそういう強い意志っていうものが両方がこのみなぎっている写真じゃないかなと思います。So this image is titled "Living the Dreams." What kind of dream? Why? で次の写真ですよね。これ、夢の中を生きるっていうようなタイトルかと思うんですけど、どんな夢になるんですかね。Well, the dream was always to do better, to lift ourselves up. And as you can see in this photograph here, the woman is very, very well dressed because now she's become a little bit more successful. The home is more cleaner, looks better.But the thing about it is that, excuse me, even though that we had all, the furniture was looking better, etc., there was still, if you look at the photograph, you got the fruits on the table. There were plastic fruits, and the flowers were plastic flowers because we couldn't really afford to have fresh fruits because it was really what it was trying to present ourselves or the home as being much more luxurious.
で当然その夢っていうのは、自分たちのその暮らしをより良くしていこうっていうですね、自分たちのその環境も含めてこう高めていこうということなんですけれども、この写真見てもらったらすごいこの女性の身なりがしっかりしてるっていうふうに皆さん感じると思うんですよね。でおそらくそのさっき見せた写真よりも、よりその暮らし向きは良くなっていて、ちょっとこう成功も見えてきてる。だから家の中もすごいこう清潔だと思いますし、あとすごいおしゃれだと思うんですね。家具とかそういうものを見てもただよくこの写真もうちょっと見てみると、ここにあるそのフルーツの写真っていうのはこれそのプラスチックでできたフルーツなんですね。そのフレッシュなその成果ではないし、花もこれ造花なんですよね。だからそこまでを変えるほどの余力はないっていう感じで、だけど自分たちはこうやって本当にこうラグジュアリーな感じで生きてるんだよっていうことを見せているっていう写真なんですね。And if you look again at the photograph, I mean, still there's a certain very stylish. If you look at the clothes, the shoes now would be very, very popular again. The skirt, the pattern, everything about it is actually back in vogue. So we are really trendsetters. ですごいこれ写真やっぱり見てもすごいこうスタイリッシュな感じが多分伝わると思うんですよね。この服もそうですし、あとすごいこの当時人気だったその靴であったりとか、あとそのスカートの柄もですね、こうすごいこう防具な感じというかですね、本当にそのこう流行の最先端、それの中でこう生きてるっていう印象を持ってもらえると思います。One of the things you have to remember that when the Caribbeans came to Britain, Britain was a very dark place. We brought color and style to Britain. So young white kids would start to dress like us. So then you had the scar movement, the young white kids. They started to wear the clothes that we were wearing, our parents were wearing, the pork pie hat, the mohair suits. We brought style and color to Britain. Britain was a very dark, bland place. でこのですね、やっぱりこうカリブ海からまずそのイギリスにこう移民としてやってくると全然こうイギリスってやっぱどんよりしてて暗いんですよね。で自分たちはここにその色を持ち込んだ、カラーを持ち込んだっていうふうに思ってるんですね。でそれがこのこう渦のようにですね、自分たちのそのカラフルなものっていうのを見せていく。でそれはその自分たちの日々のファッションだったりとか暮らし方、自分たちがそのどういうふうにそのスカーフをつけるのかとか、それからその髪型をどういうふうにしていくのかとかですね、もしちょっと佐藤先生その辺なんか補足あったら教えてもらいたいんですけど、なんかこの暗い中とはまた違うカラーの世界っていうのを持ち込んだと思ってます。It is said that the way West Indian dress is strongly influenced young white kids, like in the 60s and more, is really want to imitate the fashion, and then the skinheads, then the white rude boys, right? Yeah. であれですよね、でそうしたそのファッションとかそのスタイルっていうのが、それが実際その若い白人の子たち、その60年代の子たち、例えばそのモッズに始まってですね、スキンヘッズであったりとか、それからワイトルードボーイたちに対して影響を及ぼしたって言えますよね。Actually, I met Peter Barakan, as I said, the DJ, and he was a mod in late 60s London, and he definitely says the mode is kind of imitation of West Indian people. でちょっとねさっきも話してたんですけどDJ でもあるピーター・バラカンさんと話をしてて、で彼自身がその60年代ロンドンでモッズだったって話をしてたんですよね。でも当時も間違いなく自分たちは真似をしていると、この西インド諸島の人たちのこのスタイルっていうのを自分たちは真似をしてでかっこいいと思ってたって話を認めてます。And not only the clothing, the way of walk, way of talking. Yeah, because we had a very distinct walk. I can show you, like West Indians. Every West Indian had their own walk. Like for instance, ちょっと歩き方見せますね。we walk like this. Yeah, That's cool. Cool. ですごいそれはその決して服だけじゃなくて話し方やったりだったりとか今のその歩き方だったりとかっていうのもそれも含めたその全てがかっこよくて真似されるっていう対象だったんですね。Right. So let's
very joyful picture. This, No. okay, I mean, this photograph really is just a shot of like four kids just hanging out on outside of their council flat, just having fun, just joy. As I said, no matter what our conditions, we always just seem to always be smiling. We always seem to be happy. And so this is a prime example of what I was talking about, these young kids, yeah. ですごいこの写真なんですけどね、4人の、本当にこう自分の育ったですねエリアで子どもたちがアパートの外でも遊んでるっていう写真なんですね。ですごいこうもう喜びに満ちてる感じっていうのがあるんじゃないかなと思って、すごい笑ってて、でどんなにその環境がひどくてもやっぱりなんか自分たちのそのこう楽しさだったりとか幸せだなっていう感じはそれは奪われないっていう、本当にそのことを自分たちの暮らしを示してる一番いい例かなと思います。But if you look carefully at the photograph, you realize that the boy's shoes there is really like falling apart, you know, but still it didn't matter, you know, it just still wanted to be joyful. That was what we were about. でも一方で注意深くこの写真見てもらうと、この子供のですね靴がもうなんかこう取れかけてるぐらいにですね壊れてるっていうのもあって、だけどもう関係ないっていうね、自分たちのその喜びがここにあるんだっていうことがあると思います。And I love this image a lot. Car boot conversation. I mean, it's kind of funny, but this rude boy, young boy, didn't laugh. Very serious, looking at the car boot. Right? Yeah. What happened again? There was a situation in England at the time where, when Margaret Thatcher came into power, she brought in a law called the Sus law. And basically what it was at the time, the government didn't realize how we were as West Indians. We loved to congregate, like groups of us would just meet up on the street and have conversations. But basically, the government didn't understand that. So Thatcher brought in a law called a Sus law, which meant that if you, as a group of people, young people, were standing on the street, the police could arrest you because they would say, well, maybe you were thinking of committing a crime. And so that law, a lot of young black kids were then thrown into prison. But this is just an example of how we would just have, so you're on the street with your car, friend comes along, you take up the lid, the boot, you sit down and you have a conversation. It looks strange, but that's how we are. We do funny things. でこの、ね、写真なんですけど、これカーブートカンバセーションっていうんですね。このブートっていうのがイギリス英語でトランクのことですね、車の。でそこでの会話がされているということで、この、ルードボーイたちがですねやっぱりここで笑いというよりはこうシリアスな感じだと思うんですけど、でこの時のその時代状況っていうのがマーガレット・サッチャーが首相になった時にですねサス法っていうですね法律を通したんですね。でこのカリブ海系の、ね、移民たちっていうのはグループになってみんなでこう集まってそれでこう会話をするっていうのがもう本当にこう普通のことでやってたのが、それがその政府から見たらなんかその黒人の若い男性たちがなんか犯罪企んでるんじゃないかっていうふうに思ってですね、でそういうことを路上で立ってしてるってことはもうその犯罪を企んでるっていうことで逮捕してもいい。で実際多くの人が刑務所に送られたっていうですね状況があったんですね。じゃあっていうことでトランクを開けて俺たちは座ってるっていう形でこういうふうに、変に見えるかと思うんですけれども、でもその当時の時代状況でその中でも自分たちは会うし、ね、その楽しんでるっていう状況の写真です。I learned of Satow through the movie called White Riot, the movie about the RAR, Rock Against Racism. Rock Against Racism. And Rock Against Racism was a movement that was created to counteract against that Sus law and various other laws that Margaret Thatcher had brought in at the time. で今佐藤先生も言ってたのがですね、このホワイトライオットっていう、ね、映画がまさにこのサスローっていうサス法に対してロックアゲンストレイシズムっていうこの人種差別にその対抗するロックっていうのの運動がまさにその映画の中で描かれていて、でまさにこのサッチャーが通したこのサス法っていうものに対してどういうふうに抵抗していくのかっていう映画ですね。Okay. So, but this is old man?
No, my middle age. Yeah, they were like middle-aged men. Yeah, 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 yeah. で、この片方はね、中高年、中年の人が話してるっていう感じですかね。And let's move on to the home studio pictures. So you created your the studio in your home, right? Yeah. いや、で次いきますけど、家で自分の家の中にホームスタジオを作ったんですか？ Well, I had to find a way, basically, of earning money to buy films because my mother couldn't afford to give me money to buy films for cameras because it was so expensive. So I came up with this idea to turn our parts of our living room into a studio. So what I would do is I would put up a white curtain in the part of the room. I'd push away the furniture, and then using one light from the photographic club, I would then do photographs. And basically what it was, that I had a reputation in my neighborhood of being very good and very cheap. So lots of people would come to my mother's home for me to take photographs. でですね、これどうしてまずやったのかっていうと、写真でやっぱフィルムを買うっていうのはやっぱ高かったんですね。でその自分の母親はそういうものを買う余裕もなかったし、で、やっぱりカメラも買えないっていう状況の中で、自分でもなんとかこの撮影から自分のそのお金を稼いでいけないかということを考えたんですね。でそこで自分のその今の一部分のですね、家具をもうこうちょっと押しのけちゃって、でそこでこう白いカーテンを引いてスタジオを作ったんですよね。でライトに関してはこうラボから撮ってきて、すでにこの時もう自分のその近所で評判になってたんですね。デニスの写真はなんかうまいし安いっていうふうに知られてました。So what I used to do, I used to write down a telephone number with my name and give it to people. And across the road from the house where I lived was a telephone box, which was a number I gave to people. And sometimes what would happen was I'd be upstairs in my room, and then the telephone would ring. I'd run downstairs, run to the telephone box, go, Dennis Morris Studio. でこの時やったことっていうのがまず自分のそのカードを作ったんですね。で自分の名前を載せて、でそこにこう電話番号を載せて、でこれをこうどんどん人に配って、よかったら撮影来てくださいってやってたんですけど、家に電話がなかったんですよね。でその自分の住んでるアパートの前の公衆電話の電話ボックスの電話番号をそれに載せてたんですよ。なので電話かかってくると、自分がその上の階とかにいてリンリンリンってなったら、もうダッシュでそこの下まで降りていって、でデニス・モリススタジオですって言って予約受けたまわりますってことをやってました。So actually, for young students, they don't understand what you are saying because they don't need buy films. They don't need to develop. So. でおそらく多分今のその、ね、若い学生は多分なんかどういうことかちょっとよく分かんないと思うんですよね。デジタルになってそのフィルムを買わなくてもいいとか、その自分で現像しなくてもいいっていう時代だと思うので。By the way, you developed and printed by yourself? Yes, I mean. でじゃあその現像だったりとか、その印刷も自分でされてたんですか？My bedroom, I turned into a dark room. Great. I blanked out the window. I built like a workbench, so I would have all the chemicals that enlarger Mr. Patterson gave me. And so I was just sleeping in a dark room, just inhaling chemicals 24 hours a day. で実はそのベッドルームをね、自分のその暗室に変えたんですよね。でこうもう窓も閉め切って、でそこにそのウォークベンチを持ってきて、でそこにこういろんな現像に必要なそのケミカルをこうバーって置いてですね、でそこでどんどんこう現像もしてたんですけど、そこで寝てもいたので、なんか24時間ずっとその空気を吸い続けた人間です。It really, really stank. It was very, very, very smelly, my bedroom. なんでベッドルームめちゃめちゃ臭かったですね。So everybody come and dressed up like this. Yeah, right? people would come dressed up to have their photographs taken, because what it was, the reason for a lot of people why they wanted a photograph taken was so that they could send back to their families in the West Indies to show how they were progressing. You know, so they would wear their best clothes to say, "Look, we're doing well." Yeah.
でこうやってみんなその写真撮られにですね、しっかりこうドレスアップしてやってくるわけですね。でどういう心境でみんな来るのかっていうと、自分のそのもともとのねやってきたそのカリブの自分の家族に、今こんな感じで自分たちうまくやってるよっていうことと、すごいこうプログレッシブなねこんなことが起こってるよっていうことを、誇らしげにこう写真を撮って送るっていう目的でみんな来てました。Cool. And is this you in your studio? No, so this is another example of what I'm saying, because one of the reasons why this person wanted me to take his photograph was because at the time it was very expensive to have a phone in your home. So he wanted me to take a photograph of him with a telephone to send back to his family to say, I'm doing well, I've got a telephone. でこれもね多分さっき言ってた話をすごいこう示すいい例かなと思うんですけど、この人はですね何かっていうと、当時すごいその電話を持つことも電話代もすごい高かったんですよね。だけどこの電話してるよっていうシーンを写真に撮ってもらうことで、それをこう自分の家族にうまくやってるよ、こんなことやれてるんだよっていうことを見せてたんですね。Not same the image, but it's in your house, in your home. Sometimes I would go to other people's home to take the photograph. Yeah. で自分の家でやることもですけど、たまにはですね他の人の家で写真の撮影するってこともありました。But if you look at the picture again, you can see the little speaker, because music was also very, very important. Yes. でまたこう写真見てもらうとこの彼が座ってるのがそのスピーカーなんですよね。だからすごいその暮らしの中に、音楽がいかに大事だったかってことが分かってもらえると思います。Okay. So nice transition. Let's go to the sound system culture. As you know, maybe he's gonna explain the sound system is the Jamaican way, custom or the kind of movable discotheque. Yeah, the sound system was very, very important within the community. It was a way on Fridays and Saturdays when, after working very hard during the week, people would congregate into what we called blues dance. And how these blues dance came about was if somebody was lucky enough to be able to afford a house, they would always keep the basement empty, and they would keep blues parties, which they would charge people money to come in. So that's one of the ways that they would pay their mortgage. で次ねそのちょっと完璧な流れでなんかサウンドシステムの話をしていけたらなと思うんですけど、これはその、ジャマイカ流のですねそのジャマイカ流にカスタムされたこう移動ができるこうディスコのような空間かなと思うんですけど、サウンドシステムってすごいそのジャマイカのコミュニティの中で本当に大事で、平日めちゃくちゃ働くんですよね。で働いて、で金曜と土曜日にみんながこうやっぱり集まって、でそこでブルースダンスって言われるですねそのパーティーにこうみんながやってくるんですけど、こう移民の中でこう、うまくいった人の中で家を買える、家を建てられるっていう人はですね必ず地下は開けとくんですよ。でこう地下を開けといて、そこでブルースパーティーするためにサウンドシステムをそこに作るっていうことをやってたんですね。And every area had their own sound system name. So this was Count Shelley. And if you look at the picture there, up to there is a bass speaker, which was everything was own made. This was the amplifier. And player. Turntable. This man would be called the MC, and this man would be the selector. The selector would be the man that would choose the record for the MC to play. でそれぞれの地区全てのそのエリアにサウンドシステムがあって、でここのサウンドシステムはカウントシェリーって呼ばれてた場所なんですけれども、でこれ見てもらうと、ものすごいその巨大なベーススピーカーがあって、でそれからこうアンプがあって、でレコードのこうプレイヤーがあって、ターンテーブルがあってっていう感じなんですけど、この左にいる人が MC なんですね。でこの右の人がセレクターっていって、この人がレコードをセレクトして MC がそれをかけるっていう感じです。It is, in warehouse because this was taken in a very famous club. It was at the time was the only black club in East End called Four Aces. And if you look there again, the records, what would happen is for the sound system, they would get records sent over from Jamaica. But what they would do is there would be white labels because they didn't want anybody else to know what the name of the records were. So each sound system had exclusive records. So another sound system would never knew what the records were. どういうことですか？だから内容が分からないように全部こうあれですよね。そのな
なんかこのまずこの黒人の人たちこの運営しているそのクラブっていうのもですね当時あったんですけれども、でその中でこのサウンドシステムがそのジャマイカに送られる時その内容がどういうものなのかっていうのを分かられたくないので、そのレコードのところにはこう白いラベルを振って一体そのどういうものなのか分からないようにしてやり取りをするっていうことをしてました。だからつまりネタがわからないようにですね、他の。And they made their own dub plates. Sometimes they would make their own dub plates, but the thing about it is that at the time, reggae music coming from England was never really on the same level as reggae music coming from Jamaica. So it was really the music coming from Jamaica that the sound systems really wanted. Later, British reggae made its own sound. I see. でここで自分たちのダブのプレートを作るということもあったんですけど、やっぱりまだ当時っていうのはイングランド発のレゲエっていうのはやっぱりジャマイカからやってくるレゲエっていうのとやっぱりレベルがかなわなかったということで、サウンドシステムでやっぱり欲しいものはそのジャマイカから来たそのレゲエが欲しいっていうふうに思われてました。でその後このブリティッシュレゲエっていうのはどんどんこう発展していって自分たち自身で音を作るっていうふうになってきました。Yeah, last year, the movie Babylon was released in Japan over 40 years. And at that time, I think in the movie, Brinsley from Aswad. Aswad, Brinsley got bought record direct from Jamaica. That's what you're saying. 間違ってたら佐藤さん直してください。去年バビロンという映画が日本でも40年越しにこう見られるようになったんですね。でその中でアズワルドのアズワドのブリンズレーさんがやった役ですね。But the sound system in the parties sometimes was quite, as I said in the beginning, basically every Friday and every Saturday, there would be always these parties. And when the police came, they didn't know what was going on. And when they asked what was going on, the people would say, "Oh, it's so and so's birthday," and they'd come back next week. "Oh, it's so and so's birthday." So there was always a birthday party going. でこれがですねやっぱり週末の金曜土曜にサウンドシステムのパーティーというのが地下で起こってて、でやっぱり盛り上がってそのイベントがあるっていうことで、警察が聞きつけてやってくるんですよ。で何やってるんだって言って、いやこんな感じで誕生日なんですよっていうことで今日は誕生日パーティーなんですって言ったら、またその次の週も、金土は、このサウンドシステムをやっててですね、また警察がやってきて、いやもう今回もちょっと誕生日でっていうことで、誕生日パーティーが毎週行われてるっていうふうに認識されてました。Great. And these images, you redesigned this. Yes. Right? What I did with these images, basically this is like, for instance, what we'd call the dancehall sound system queens. And this is the way that the girls would dress to go to the parties. And this is the way that the young men would dress to go to the parties as well. Very sharp suits. Looking very sharp. Everybody looks very, very sharp. The parties would start maybe sometimes from like 9 o'clock, 8 o'clock, and they would go on until like 4 o'clock in the next morning. And so literally you could just, all you would hear, you could hear it from miles literally away from the bass bins. Yeah. でここの今ね見ていただいている写真というのが、まさに例えばこの女性ですね、左側の人は、ダンスホールのサウンドシステムのクイーンって言われているような人で、女性はやっぱりこういう格好をしてパーティーに行く。で右側がですね若い男性が、すごいシャープなねキリッとしたスーツを着てると思うんですけれども、やっぱりパーティーに行くとってこういう風な格好をしてしっかりとしていくっていう感じでしたね。でパーティーっていうのは大体午後8時9時ぐらいから始まって大体朝4時ぐらいまでやってるんですけど、さっきデニスさんがしてみたブブブブブみたいな音がもう地下からその振動が湧き起こってるので、もうすぐどこがパーティーなのか分かるっていう感じでした。So you composite? I composite from some of the original sound system flyers
and then put the things together. Yeah. 写真とフライヤーをデジタルで。でこれその写真とフライヤーをデジタルで、自分でこの構成して再デザインしたものですね。You see the names. So these are the names of some of the sound system. Tubby's Hi-Fi, Jashaka, who died 2 weeks ago, Neville Sacoxon. So every area had their own different sound system. They all had very elaborate names, like King Tubby was another one. You know, that's how it was. で今ここのフライヤーのところでですね、左にいろんなサウンドシステムのそれぞれのエリアである名前があって、すごい凝った名前がそれも付けられてたんですよね。このなんかタビーズハイファイとかですね、キングタビーっていうふうにナンバーワンのサウンドシステムが言われていたりとか、あとこのジャーシャカに関してはちょうど2週間前に亡くなったんですよね。であったりとか、ネビルとか、サー・コクソンとかそういうサウンドシステムがありました。But there were certain rules when he went to the dances, because basically there was always maybe just one light, one red light, and then another light over the DJ when he's playing. And the rules were never stand on a man's shoes, because if you pushed in, because shoes are so expensive, and if you pushed in the point of his shoes, that would start a fight. And the other rule was never ask another person's girlfriend for a dance. That would also start a fight. でこのねそのダンスダンスシステム、サウンドシステムのルールっていうのがあるんですね。でもまず一つDJ がいて、で明かりがあって、赤い明かりがあるんですね。で結構暗いんですけど、2つルールがあって、1個は絶対その人の靴を踏むなっていうね。靴はやっぱすごい大事で高いものだから、靴を踏むと喧嘩が始まっちゃうと。でもう1個は他人の彼女に話しかけるなと、そのダンスをね誘うなっていう。そうするとまたそれも喧嘩の元になるからっていう、この2つのルールがすごい大事でした。Like don't step on my blue suede shoes. Exactly. Don't step on my blue suede shoes. And also, there were certain sound systems which were basically if you went there, you had to be very tough. One of them was Chicken. They called him Chicken the Thunderstorm. And if you went there, you had to be really, really tough. And if you went there with a beautiful girl, you had to be tough, because somebody would just come and say, "Baby, come with me." And if you weren't tough enough, baby went with him. で結構ですね、もう一個なんかカルチャーとしてあったのはなんかやっぱチキンではいられないっていうですね感覚があって、っていうのはもう本当に嵐のようにですねいろんなことが起こってるっていうことで、やっぱりタフでないといけない、強くないといけないっていうものがあって、でそれはじゃあ自分の彼女を連れて行ってもさらになんか強い男がやってきて、で彼女もその人が魅力的だって思ったら行ってしまうかもしれないっていうですね、その中で自分が強くあらねばならないっていう、そういうカルチャーがありました。And there's one thing, for instance, if you look at this one here, it says on sale Manish water. Manish water. Now, Manish water was a drink that was sold that was basically like a sexual thing. It made you very hard. So Manish water was drank quite a lot. Wow, so it's for men. It's for men, yeah. Yeah. でこれね、あともう一個右下のところにマニッシュウォーター発売中って書いてあるんですけど、このマニッシュウォーターっていうのはなんかちょっと男性用のね男らしい水マンらしいですね水で、その男性が強くなるよ硬くなるよっていうようなですねものが売られてました。ガラナ It was the first Viagra, liquid Viagra. 液体のバイアグラですね。Did they do kind of sound clash? Because in the movie, the sound clash came later, but in the beginning, but yeah, they did. But when they had sound clash, it would never be in a house. It would be like in a hall, in a town hall. Yeah. Okay. Let me explain. サウンドシステム同士が同じ会場で喧嘩するんですよ。どっちが音がいいかっていう。で、the movie in the Babylon, the climax is a sound system clash between Aswad's Lion and Jashaka. Right? そのバビロンっていう去年公開した昔の映画では、最後にアズワドのメンバーたちがやってるライオンっていうシステムと、これは実際実在する2週間前に亡くなったシャカのシステムがクラッシュするっていう。
めんなさい。でクラッシュはじゃなくでいやさっきの翻訳がごめんなさい。クラッシュはでももう少し後の時期でタウンホールとかね、そうタウンホールとかそういう広い場所でやれるようになってからだとちょっと late 70s80s late 70s yeah into the 80s yeah だいたい70年代末から80年代ぐらいからやるようになったっていう感じですね。Okay. So musicians, maybe many audience want to hear about Bob Marley and Sex Pistols. So this is when you first met him. This is probably one of my most famous, iconic photographs. And what happened was, I was in my last year at school, and I was very much into music, and I had read that Bob Marley was coming over to play his first tour of England. At the time, Bob Marley was within the West Indian community, the new voice, rebellion voice from Jamaica. So everybody loved his music. And so I read he was coming over to England to do his first tour, and I just said to myself, well, I want to meet him and I want to photograph him. でこれがですね多分自分の一番知られている、非常にそのアイコニックで有名なボブ・マーリーの写真なんですけど、当時っていうのは自分が学校のですね、最後の学年だったんですね。で自分自身がすごいその音楽に傾倒してて、でその時にボブ・マーリーが初めてそのイングランドにやってくるということで、当時もうボブ・マーリーっていうのはこのそのカリブ海の中から新しいそのニューボイスとして自分たちのその反抗の声を上げてるっていうことで、ものすごいその人気を博してて、でその最初のツアーが来たので、なんとかそのボブ・マーリーに会えないかっていうことで、その会えるこのチャンス、そしてもうぜひ写真を撮りたいなと思ってたんですね。So the first day of the tour, I decided I wouldn't go to school. So I packed my bag as if I was going to school. I went to the club that he was going to play his first show called the Speakeasy Club. And I must have got there maybe at 10 o'clock in the morning. And I didn't know anything about music or bands playing, so no one does sound check at 10 in the morning. And so I waited and waited and waited. And about 4 o'clock, 5 o'clock, I saw him coming towards me. And I went up to him and I said, can I take a picture? He said, yeah, man, come in. でこの日ですねこのライブのですねコンサートの最初の日なんですけど、まずもう学校休もうということで学校休んで、でスピーキースクラブっていうですね場所があるんですけど、まずそこにですね、自分がもう学校休んでもう朝10時ぐらいからもうそこに張り込んでたんですね。でまだ全然その音響のこととかバンドのその音楽のですねどういうふうにやるのかとか全然分かってなかったんですけど、とにかく待ち続けて、そしたらその4時5時ぐらいにボブ・マーリーとその一行がやってきて、で写真撮ってもいいですかってそこの近づいて聞いたらいいよって言って、でそれをもうぜひ撮りなよっていうので始まったのがこのコンタクトだったんですね、最初の。So I went into the club and they were setting up their equipment and getting ready to do their sound check. And in between breaks, he was asking me what it was like to be a young black kid in England. And I was asking him about Jamaica because I had very little memory, no memory really of Jamaica. And he really liked me. And he told me about the tour and asked me if I'd like to come along on the tour. And I said, yes. でその後、この、クラブの中に入って、でそのサウンドチェックだったりとかその準備をしている中でですね、でそれを見てたんですけど、でそのちょっと休憩の時にボブが自分に話しかけてきて、このイングランドで、若いね黒人として生きるってどんな感じなんだっていう話の時に、いろんな話をしたんですね。自分はもともとジャマイカ出身なんだけど、もう若い頃にイングランド来てるんでほとんどジャマイカの記憶がないんだみたいな話をですねいろいろ会話してたら、すごいボブが気に入ってですね、でこれからそのツアーが始まるんだけど、一緒に来るかっていうですね話になったんですね。So next morning I packed my bag as if I was going to do sports, went to the hotel and met them at the hotel. And this photograph was taken in those days. They didn't have a tour bus; it was a van. And I got into the van. He looked around. He said, "You ready, Dennis?" And I went, "Click, yes." Okay. でこれ
その翌日からですね本当ツアーが始まるっていうことで自分がこう荷造りしてなんかもうこうなんかスポーツの試合になんか行くかのような荷物を持ってでその彼らが滞在しているホテルに行って合流したんですね。で、当時ってこういう感じでツアーする時はなんかこうバンがあってそれに乗ってこう移動をしてたんですけどでそのこうバンに乗ってでお前本当にやるのかデニスって言って振り返った瞬間にこうシャッター切ったっていうその時のシーンですね。So then you never go back to school? No, but the tour was supposed to last for maybe 3 weeks. But I think maybe after 4 days, one morning they woke up, they wanted to play football, and it was in the winter. And so they opened the curtain, and it was snowing. And they just said, "Look, what that?" So I said, "Snow." I said, "It's snowball." "What do you mean snow?" I said, "You know snow." And then Peter Tosh and Bunny Wailer said, "It's a sign from Jah. We have to leave Babylon now. We have to leave Babylon." And I'm going, "It's only snow. It's only snow." Peter, Bunny. ちょっとすみませんうまく訳せるか分からないんですけどなんかツアーはね結局3週間だったのでもう学校ももう戻んなかったんですね。それでこの同行してで大体その4日に1度ぐらいはなんかみんなでそのフットボールをするっていうことをやってたんですけどである日それ冬だったので冬でなんかカーテンをバッて開けたら、雪が積もってたでジャマイカ雪がないのにもうみんなもう今の感じでうわ雪だっていうので、すごいこう盛り上がってたっていうところのシーンなんですけどちょっと盛り上がったとか嫌ででとにかくこれはバビロンだって、要するにレゲエとラスターの用語で地獄のようなところだったで特にピーター・トシだからボブ・マーリー以外の2人のメンバーピーター・トシとバーニー・ウェーラーがもう二度とこんなとこ嫌だって。And so they refused, Peter Tosh and Bunny Wailer refused to continue the tour, so the tour collapsed and they went back to Jamaica. So they went back to Jamaica. I went home. Wow. And, whoa, where you been? I'm with Bob Marley. Bob Marley, cha, boof. で本当にそれでそのバビロンだって話でもうこんなのやってられないっていうことでバニーとピーターがこれでそのツアーをもう拒否しちゃったんですよね。それでジャマイカ帰っちゃったんですよね。でなのでもうツアー自体がなくなっちゃったんでそれで家に帰って当然お母さんがどこ行ってたんだってどやされてボブ・マーリーと一緒にいたんだって言って何言ってんだボブ・マーリーって言ってそのまた叩かれるみたいなことが起こりました。Then Barney and Peter was out of the Whereas that's why they when they left the band because they just didn't want to tour. They just hated touring. They just didn't want anything to do it. And then later, what happened was by maybe 2 years later, they came back and played the Lyceum, which is the very famous show. Yeah. And so basically, when they came back to play the Lyceum, Bob came back without Peter and Bunny. And then he had what at the time was I2, which was Rita and Marcia, and to replace Peter and Bunny. But when they played the Lyceum, I got a photo pass from the record company, Island Records. But I knew the way that Bob performed, so I then got some great pictures, and I got the front page of the. NME, Melody Maker, and Time Out magazine. And that's how I got launched into being a rock photographer. Okay. My ambition was never to be a rock photographer. I wanted to be a war photographer. でこれがきっかけでピーターとバニーはウェイラーズから出たんですよね。で本当にこのツアーも終わってしまうなんかツアーするのなんか大嫌いだってことになってしまってで、その後、このピーターとマシア、代わりに、リタ・マーリーとマッチ・グリフィスが2人入ってイギリスに来た。でライシアムですよね。はい、で2年ぶりに戻ってきてこのなんかライブをするんですけど自分がそのボブのパフォーマンスを今まで見てたのでなんかこうどういうふうにこう動くのかっていうのが見えたんでそれがすごいこういい感じでフロントのところから写真の撮影をすることができたんですよね。でそれが写真として、この、NME メロディメーカーとか NME とかメロディーメーカー、タイムアウトとかタイムアウトとか
に掲載をされて、でそこからその自分自身がこのそのロックを撮るそのフォトグラファーだっていうふうに認知されていったんですね。でそれはもう全然自分も予想してなかったことで、もともと自分はその戦場写真家になるんじゃないかっていうふうに思ってたので。But this is the first record I That was bought. yeah. Oh, I bought when I was in high school and listened to again and again. But that show was a very, very special show because everybody by then had known about Bob Marley and the Lyceum. There's so many people came and the club was completely, venue was completely packed out. And it was so packed out and so hot that when the body steam went up and hit the ceiling, it came down like it was raining, and all the Rastas went, "Ja!" でこれちなみに佐藤先生はなんかもう高校の頃に何度も買った左側のねこの聞いたレコードですけど、でこのもうライシアムの時にはもうボブの名前も完全にもう知れ渡ってて、でもう本当に人がいっぱいで人のもう熱気がすごくて、でこのライシアムの時なんですけどみんなのそのこう蒸気がそのままその天井まで上がって、でその蒸気が今度天井から雨となって降ってくるっていう、そのこう雨が降り注ぐ時にこうジャーって言ってこう神様が、いやそうラスターマンたちがみんなジャーが来たって言って。And so Speakeasy was not big club. The Speakeasy was basically was a very small club, probably about the size of this club. But what it was a famous club for a lot of the big rock stars. People like Mick Jagger would go there, Rod Stewart. Because what Island Records wanted to do was introduce Bob Marley to a wider audience, to a rock audience. So they put him into that club. So on the night there was so many rock stars there to witness the beginning of the reggae. でスピークイージーっていうね初めのオンクラブですね。でさっきの方はなんか大きさ的には多分このメトロぐらいの大きさで、なんですけど、すごいこうミック・ジャガーとかロッド・スチュアートとかすごいこう有名なアーティストたちがねこうライブをした場所なんですけれども、さっき言ってた場所っていうのはもっとこう大きい場所で、広くもうそのボブが知られていて、すごいたくさんの人が駆けつけた場所ですね。アイランドレコードっていうレコード会社が要するにボブをイギリスに紹介するためにそのクラブスピークイージーというクラブで来て、でそれで次はこの非常に大きな会場でって。And so what happened was, again, on that first tour, basically Island Records put them into like venues that maybe old, maybe 1,000 people, 2,000 people, but maybe 200 people would turn up. But Bob had a vision and ideology, because for him, when he walked onto the stage, he walked out as if it was sold out. Because for him, 200 would become 400, 400 would become 600. It was a biblical thing for him. He basically knew how to and wanted to deliver a message to make people come and multiply. Biblical? The audience, yeah. なんかちょっと分かんなかったんですけど、So Bob is kind of anticipating that. Yes, he knew that if he went out and played like it was the club was full, people would go back and say, "Wow, you should have seen this man play. He was amazing. He was incredible." だからボブは知ってて、とにかく自分がその例えば200のところでやったらそれがみんな帰って言う、そして次は400、次は600っていうどんどん増えていく、そういうことを全て知ってた。So he's very smart person. He was a very, very special person. Everything for him, his vision, he was more than a musician. The music was a way for him to deliver the message. That was the way. That was what music was. It was a way of getting the message across. So once he realized that and he knew that, he used the music to deliver the message to bring people together. でなんでそのボブ・マーリーっていうのは本当にその意味で、すごいこの頭のいい人っていうここもうミュージシャンっていうものをこう超えて、ミュージックっていうのは一つのそのこう自分のメッセージを伝えるためのこう手段でもあって、でそれをその通じていろんな人たちがこう交わるような場っていうものを作っていく人だったと思います。
then Sex Pistols. Is it after you should? Sex Pistols came slightly after Bob Marley. Basically, what happened was after the Lyceum show, punk was beginning to rise. And Johnny Rotten at the time was a big reggae fan, and he saw my pictures on the cover of the magazine. And so when they signed to Virgin Records, he asked me to work with them. でセックスピストルズの話なんですけれども、先ほどのそのライシアムの、ボブ・マーリーのライブのちょっと後ぐらいなんですよね。だんだんそのパンクがすごい盛り上がってきて、でジョニーがすごいレゲエファンだったんですね。で私の撮ったこのボブの、そのカバーの、ね、写真を見て、でその彼がちょうどバージンレコードと契約した時に、ぜひこの写真家使いたいということでコンタクトをしてくれました。So by Johnny, not Malcolm. Johnny, yeah. It was Johnny, yeah. But the Sex Pistols basically represented the new rebellious youth of England, and Bob Marley represented the black rebellious youth of Jamaica and England. So with the two came together. でセックスピストルズはそのイングランドの、その新しいそのリベリアスな若者たちっていうものを代表しているというその流れを作っていて、でボブ・マーリーっていうのはその黒人たちのブラックの人たちのリベリアスな人たちで、その2つっていうのがクロスオーバーしていったっていう感じなんですね。It is said that Don Letts DJ at the Roxy and the punks came, and so it's where punks and reggae meets. Is that true? Well, basically at the time when the punk movement happened, punks were never really interested in playing the rock that was around at the time. The rock bands that were around at the time were very big with bands like Yes and etc. And punks were not interested in that. And reggae was the only music that was rebellious, that had that rebellious sound. So punks liked that sound, and that's how the punk movement became aligned with the reggae movement. No, of course. お願いします。別のことだから、要するにパンクっていうのは白人の反抗的な音楽で、当然ボブ・マーリー代表するレゲエっていうのが黒人の反抗、対抗的な音楽、レベリアスな音楽ということで、そういうところでやっぱり結びついたっていうようなことです。ちょっと今ぼーっと自習してて、で I forgot what I want to ask you, but the existence of Jamaican in Britain makes the reggae and of course ska rocksteady. I mean, it was familiar with young people. Yeah, right? young white youths are very familiar with the music, again from the ska movement. So it was natural for them to get into reggae music. Yeah. だから要するにその前から要するにジャマイカ系のイギリス人がいたので、スカからロックステディからもちろんレゲエというものを受け入れる下地はできていたっていうことです。ね。So and this is what I really want to listen to, but the time is running. But this is I think very important because you're saying your parents' generation was called colored people, and then your generation had the consciousness of being black. That came from America. At the time, most things came from America. The word colored people realistically came from America. And then after that, during the Black Power movement, we became black. We were called black people. So my generation were called black people. That's why the title of the book is Colored Black. We went from being colored people to being called black people. でここのねカラードっていうですね、言い方があって、これその有色人種っていう意味なんですね。そしてそのブラックって言えばそれはその黒人であるっていうことになるんですけど、こうしたその言葉っていうのはアメリカから、ほとんどのそういう言葉っていうのがやってきていて、で自分たちのその両親の頃っていうのはそのカラードっていう言い方をされてたんですね。自分たちその有色人種であると。でもそこからブラックパワームーブメントが起こっていて、自分たちの世代っていうのはもう積極的に自分たちがそのブラックである黒人であるっていうことを
を、出すようになっていきました。で今回のそのタイトルっていうのはカラードブラックっていうですねタイトルで展示をしてます。その有色人種でもありそして、ブラックでもあるっていうですね意味があります。So George Jackson died in Prison, yeah. in prison in In United America. States, In America, yeah. But this demonstration, This photograph was taken a demonstration outside the American embassy in London. He was put in prison, and he mysteriously died in prison, and everyone felt that he was murdered by the authorities in prison because he was quite a powerful person. And so there was a huge demonstration outside the American embassy, which where I took this photograph. でこれそのジョージ・ジャクソンが刑務所の中で、その不審死を遂げたんですね。でそれに対してもこれはそのおそらく当局によって殺されたんだろうということで、これロンドンなんですけどアメリカ大使館の前ですごい大規模なデモが起こるんですね。でおそらくその彼の持っている力影響力ゆえに殺されたんじゃないかというふうに思ってました。でジョージ・ジャクソンはアメリカで死んでるんです。これアメリカの事件がロンドンでのデモンストレーション、which reminds me of、George Floyd and Black Lives Matter movement. I mean that、it happened in the States, but all It over spread the world. worldwide. Yeah. でこれがですねやっぱりこの話からやっぱりそのジョージ・フロイドの話をすごいこう思わされたんですね。ブラック・ライブズ・マターの運動っていうのがこれも同じくアメリカで起こったことなんだけれどもその運動っていうのがこう世界中に波及していきましたよね。Of course、some died in Britain, like Blair Peach. He's Blair a white. Peach was he was white, yeah, Blair but- Peach, yeah. yeah. But he was against racism, and he was killed by the police. Realistically, the difference between England and America is very vast. In America, for black people, it was very, very tough. The system was a lot harder. England was more tolerant. We never had the same sort of brutality towards us as in America. でそれから、ブレピーチですかね。ブレアピーチ。ブレアピーチさんは、この人は白人なんだけれどもこの人種差別に反対をして殺されたこれイギリスで殺されたケースですよね、っていうのがあってでイングランドとアメリカの、これこう現実的に見ていた時にやっぱりすごいその違いがあるんですね。本当にそのアメリカの黒人っていうのはその強くないと生きられない本当にその体制とか仕組みっていうのがめちゃくちゃ厳しくてでそれに比べるとイングランドっていうのはもうちょっとそこのシステムにも寛容性があると思います。ちなみにブレア・ピーチの詩に関してはリントン・クエイシ・ジョンソンっていうダブポエットダブ詩人っていう人が歌っているんです。I explained that LKJ sang about Blair Peach. And please tell me about the Black House and Michael X. Yeah. So in America at the time, there was Malcolm X. In England, there was Michael X. Michael X was an activist, and he was given £1 million by John Lennon and Yoko Ono to create a building called the Black House. And the Black House, what they had in the Black House, he created a library with books about black history, Africa. There was rooms for young homeless black kids. There was a cafe where they sold Jamaican food. And so it was a place for young black people or older black people to meet. It was a center. It was the first of its kind. And this image is taken, these were like three of Michael X's, we say, disciples of how he saw the perfect black man. Well-dressed, intellectual, beautiful afro. でこのですねブラックハウスの話なんですけれどもアメリカではそのマルコム X って呼ばれていてイギリスではそのマイケル X っていうふうに呼ばれてるんですけれどもそのマルコム X のようにマイケル X という人がイギリスにはいた。いてで not in this picture. Michael X. He's not in the picture. でこういうですねその黒人の権利をこう拡張していくそのアクティビストのようなことをしていてでそのジョン・レノンと小野陽子からの100万ポンドの
その寄付を受けたんですね。でそこからそのお金を使ってマイケル X はブラックハウスという場所を作りました。でそこでその図書館だったりとか特にそこで、自分たちはその白人の歴史ばっかりを学んできたんだけど黒人の歴史が学べるような場所で子どもたちがそこにやってこられて本とか雑誌にアクセスできて、でそれからそのカフェがあってそこでそのジャマイカの食事ができる。でそういうですねみんなこう人々がこう出会うようなセンターっていうのが初めてこういうものができました。でこの写真っていうのが、このブラックハウスで撮られた写真なんですけど、このマイケル X が、本当にその完璧なアフリカ人の、この祖先であると言われるですねしっかりしたその身なりで非常にその知的な態度、それからその完璧なアフロっていうですねの写真です。3人の弟子たち。3人の弟子たちか。Did they have a relationship between American organization like Nation of Islam or there was attempts to bring the two together, but basically the movement in England was very, very small. It was not as big as in America, because as I said, in England it was never the same type of oppression. So the movement was never really that big in England. So the policy and the relationship were different. Yeah. でこのアメリカのね例えばネーション・オブ・イスラムとのなんかこう連携みたいなことあったのかっていう話なんですけど、やっぱりこのアメリカに比べるとイギリスイングランドでのムーブメントっていうのはやっぱり小さかったんですね。でアメリカほどの抑圧制度的な抑圧っていうのはなかったので、そこまでこう大きな連携というふうにはなっていきませんでした。And this is taken in the black house. This is in the library. This is a young man reading, studying in the library. Yeah. でこれ若いね男性がこれまさにブラックハウスのライブラリーなんですけど、そこでこう本を読んで学んでます。Were they free to come? It was absolutely free. Food was free. The rooms were free. It was really a way of trying to help young black people. To uplift them, to give them because when I was at school, I was never taught anything about black history. Like, for instance, when I wanted to was leaving school, and I told them I wanted to be a photographer, they said to me, "Don't be stupid. There's no such thing as a black photographer." So it was that's how the system was. でこれですねブラックハウスっていうのはもう本当にその間違いなく、もう完全に無料ですね。で若い黒人の人たちが気軽にやってこられるような場所ということで、これやってくるのも当然無料ですし、食事も無料で、それからそのこうシェルター的な感じで避難できるような場所としても無料になっていて、でも本当にこう人々のね黒人のこの暮らしを向上させていこうっていう目的で支援する場所として作られてます。でさっきも言ったんですけど、その歴史っていうものが白人の歴史しか学んでいなくて、その自分たちが歴史を作っていくっていう感覚が全然なくてですね、で自分がその学校を卒業して、でこれから自分は写真家になるんだってことを言ったら、いやそんなバカ言うんじゃないと、黒人が写真家になれるわけないだろうっていうですねそういうことを言われていた、そういうシステムの中で自分たちは教育を受けてたんですね。So they say 5 minutes to go, and this logo, public image. And he's also a graphic designer and designed many images. Like this is, I used to wear the t-shirts, and very iconic and simple and totally different from that punk kind of design of Jamie Reed or something like that. How did you? Well, basically, when Johnny Rotten left the Sex Pistols, he didn't want to be called Johnny Rotten anymore, so he called his name John Lydon, and he didn't want anything to do with the punk look. And so the idea behind the logo is actually based on an aspirin pill, PIL. It's literally like an aspirin, very simple. So I came up with the idea of creating this logo, very simple, very direct. Yeah. でこのデニスさんっていうのはその、ね、こうしたそのロゴのイメージを作ったりとかっていうグラフィックデザイナーとしてもね活動していて、この T シャツっていうのは佐藤先生がこう自分でも着ていたものなんですけど、全然そのこうパンクのデザインではないっていうところがすごいこう面白いなと思っていて、でこれはそのジョニー・ロットンがセックスピストルズを脱退して、でその名前を変えてジョニー・ライドンとして、その活動をし始めていたと。でその時に彼のバンドがパブリックイメージリミテッドですね。パブリックイメージリミテッドなんですけど、でこれは
そのアスピリンですね、薬のね錠剤のアスピリンのイメージをしていて、でそこからのこのロゴとしてのデザインを作ってます。And the design I love, like XTC's White Music and Public Image's first album and Bass Culture, the Linton Kwesi Johnson and LK in that. So you worked as a graphic designer as well as a photographer, right? Yeah, I was very fortunate. I worked with a man called Terry Jones, who started ID magazine, and he was a huge influence on me. He was a man that really influenced me to go into design in that sense. But a lot of my design really are based on photography. Like, give you an example, the bass culture there. That was based on basically what it was. I was actually spending some time in Europe, and I noticed that in Europe at the time, there'd always be signs for for the subway with a little figure of a man going down a step. Mm-hmm. So when Linton said he wanted to call the album Bass Culture, it was really quite silly. I said, okay, fine, I got the idea. So I got on a plane, went to Berlin, came out of the airport, went to a tube station, took a picture, went back to the airport, flew back to London, and basically that's how it was. Simple as that. Yeah. That is one of my favorite design work. Yeah. ちょっとなんか最後のところは分かんなかったんですけど、それまで言いますね。はい。で、このグラフィックデザイナーの仕事とあとその写真家の仕事っていうのを両立というか両方やってたんですかっていうですね質問で、テリー・ジョーンズっていうID マガジンを始めた人からすごいその影響を受けていて、で自分自身もそのデザインの仕事をするようになったんですけど、テリーが進めてくれてね、でやっぱりでもその写真を自分が撮っていたっていうことからそのデザインのどういうふうにするのかっていうのは非常にその影響を受けていて。all my designs, my ideology of design is I base it on things that you've seen before subconsciously. So that's how I create things. Like, for instance, the first album cover of Public Image. They are basically based on various magazines. So, for instance, that shot of John on the cover was like a recreation of Italian Vogue, Lumo. And then on the reverse of the album was Jawobble, the bass player, and the typeface was the typeface of Time magazine. On the inside bag, there was a picture of Keith Levine, and there was a magazine called Mad, and he had that very strange look as if he was crazy. And then on the other side of that was the drummer, and the typeface was a gay magazine called Him. So that's how my idea of design. I like to work on things that you've seen before, and so subconsciously you instantly kind of appropriate the design and make it kind of contemporary. 基本的なこの雑誌デザインっていうのをこのパブリックイメージリミテッドのファーストアルバムではやってるんだけど、ここではジョン・ライドンはこういう「ヴォーグ」みたいな感じで中に入ってる、ジャー・ウォーブルとかキース・レビンとか他の雑誌の、デザインのkind of parodyが流用とかパロディっていう感じで and that is totally different from the punk image. Yeah, completely different. Yeah, we broke down the punk image and took it to another level, and so from that album cover, that then created the new romantic movement, because then everybody started to look special. No one wanted to wear punk gears anymore. なんでそういう形でそのパンクのイメージっていうのを自分たちが解体して次のイメージっていうものを作っていきました。でそこからそれが新しいそのニューロマンティックムーブメントっていうものにもつながっていって、でこのパンクのイメージじゃなくて全くその違うものをみんなが着たがるようになっていったっていう感じですね。So these images now, they are recreations in ways of basically at the time I was influenced by American magazines such as Ebony and the Black Power posters that was around at the time. So I recreated these images again. This shot was really trying to put over a sort of black
strength. だから結局これもその、イメージを新たに作り出すとアメリカの要するにはブラックアフリカアメリカン向けの、雑誌のエボニーのイメージのように。So this is a poster for Steel Pulse? No, this is the word steel pulse. I use the word steel pulse like steel pulse, strong. Yeah. Right. And the black liberators. Yeah. So it's for the kind of artwork for. Yeah. So you mix the kind of past and present. Past and present. Together, So you. This could be today like a Vogue cover, although I took it then in the 70s. Yes, this is だからこれはこのカタログのブックカバーでこれが This is a recreation of so and so people sometimes they say to me, why is the girl so blue? Well, there's a tribe in Africa called a Nubian tribe, and they're very dark. And they sometimes they look like they have a touch of blue, and so what I did was made it based on that, but I made her even more blue. Yeah. まあだからそのすごくなぜ青になってるんだって捉えるけどすっごく暗いニュービアンっていう部族っていうのはあまりにも黒いので青く見える。でそれで So I think that the coloring emphasize the blackness. The blackness, yeah. でそのカラーリングがそのこの黒さっていうのが強調されてるっていうことですよね。So maybe time up for us. I wanna ask more about the photography itself, but this is it now. So if anyone has any questions. で本当にまだまだこの写真についてもお話聞いていきたいところなんですけれども、ちょっと残念ながらタイムアップということですね。で、質問を受けられる時間はあるんですかね。どうでしょう。なんか質問したい方っていらっしゃいます？一問。Okay, one question. Say it loud. Don't be shy. 恥ずかしがらず。どうぞ前列の方。じゃあすいません、ありがとうございました。先生はパトロンみたいな人いたって聞いたんですが、その子供の頃夢中になって勉強した時にどんなものを参考にしたというか、写真を撮るポージングとか配置とか何か参考にしたものとかあれば。じゃあそのパトロンがっていうよりはその話ですよね。はい。Okay, so thank you so much, for your significant talk, and it was very impressive, to hear that you had a great patronage and who support you, to go into the way of photography. And my question is, what kind of a reference, did you have, for deciding your composition, or what kind of a form of photography, and on what kind of references and that inspired your creation? I started with that man, Mr. Patterson. So I was very influenced by reportage, by people like Cartier-Bresson, Latique, etc. And so these are people that was my big influence. And then I wanted to be a war photographer, so I was influenced by people like Kappa, Don McCullen. So when I started working in music, I basically took that technique, that style into rock photography. So my rock photography was never really about having a picture of a band against the wall. There were studies of the artist. I wanted to see beyond the image, take the mask away to get the real person. And that's what made my images so unique. I see. You said the Latique and who is another photographer? Cartier-Bresson. Cartier-Bresson. Yeah. Okay. でその自分の支援してくれているそのパリソンという人からもいろんな人を紹介してもらいながらで自分で当然学びを深めていきました。で例えばその写真家であると、自分のその、表現に関してはそのアンリ・カルティエ・ブレッソンであるとかラティークであるとかそういったその写真家からの影響を受けてますし、もともとさっきもあったんですけど戦場写真家になろうとしていたので、それに関してはロバート・キャパであるとかドン・マッカランからのその作品というものを自分がそれを見ていくっていうことをしてました。でその音楽にですね関わるようになって、でそうしたその写真を撮る時っていうのもなんかその自分がそこにいるその被写体を見るのだけではなくて、その被写体がその持っているそのマスクというかですね仮面のようなもののそこに一体何があるのかっていうことを常に見るようにしていて、でそれが自分のその写真の撮影にのやり方につながっていったんだなと思います。
my life may seem wonderful in many ways, which it is, but basically what I have learned and I learned from Mr. Patterson, from Bob Marley, and from many people was self-belief. You have to believe in yourself. Believe in your dream, believe in yourself, and confidence, and keep pushing. Bob Marley told me, one of the first things he said to me is, Dennis, you are a beautiful plant that was taken from Jamaica and then replanted in a concrete soil. You have to be strong to survive, to push through. And so for me, I've always believed that in my inner strength, I believe in myself, I believe in my vision. No one can tell me that I am going the wrong way. If I listen to what people say, I would never be here today. ですごいね素晴らしい自分のもう人生に恵まれたなっていうふうに思ってます。で影響を受けたのはその自分を支援してくれたそのパティソンであったりとかで、当然やっぱりこのボブ・マーリーの存在っていうのが本当に大きくて、でその人たちに共通していることっていうのが自分を本当にこう信じきるっていうことで、その強さだったと思います。それは自分の夢であったりとか、その自分自身に対して、そこに自信を持って確信を持って前に進んでいく力っていうのが本当に強かったと思います。でボブ・マーリーに言われたことがあって、デニスとあなたは素晴らしいその植物、美しい植物なんだよと。でジャマイカ生まれの植物が、このですねコンクリートの土でできた場所に今植えられてるんだと。だからその自分がその美しく、咲いていくためには強くないといけないんだっていうことを言われて、でそれはずっとこう大切にしている言葉なんですね。なので自分の中のその内なる強さであり、その自分の中に確信を持てるビジョンというものに関しては、これはその誰にもそれは違うとか間違っているとは言わせないし、でもしもそれを聞いていたら今日多分この場には来れてなかったと思います。Thank you. Thank you all for coming. ありがとうございました。Thank you. Thank you all for coming. Thank you. I really appreciate you, and I can feel the energy from you all. That's why I'm sweating so much. You're giving off so much energy. It's making me melt. So thank you very much. Thank you, Denis, Morris. Thank you, Morihiro, Satow. Thank you. Thank you, Kei, Nakayama. ありがとうございました。最後だっけ。皆さん本当にありがとうございました。もうすごいエネルギーを感じて、すごい皆さんのエネルギーのおかげでめちゃめちゃ汗ばみましたし、なんかこうもう自分が溶けていくような感じがありました。本当に今日この場一緒にできて嬉しかったです。ありがとうございました。すごいですね。Thank you. And stay positive. Positive vibes. ありがとうございます。ずっとそのポジティブなバイブスを持ち続けましょう。もう一度デニスさんに拍手をお願いします。Okay, please give a big round of applause to Dennis. Thank you. Thank you, Denis.